"I will not let you go unless you bless me." Genesis chapter 32, verse 26. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Hold On to God was written by Patricia Raybon and read by Joyce Dinkins. Genesis chapter 32, verses 22 through 28. That night Jacob got up and took his two wives, his two female servants, and his 11 sons, and crossed the ford of the Jabbok. After he had sent them across the stream, he sent over all his possessions. So Jacob was left alone, and a man wrestled with him till daybreak. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was wrenched as he wrestled with the man. Then the man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." The man asked, "What is your name?" "Jacob," he answered. Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with humans and have overcome." Hold On to God, written by Patricia Raybon. At our school district's championship wrestling match, children as young as 8 grappled on gym mats, deploying clever holds to wrestle down their opponents and win. An ancient sport, wrestling demands a savvy combination of takedowns, escapes, pins, and other point-winning maneuvers to come out on top. One little third-grade girl, a crowd favorite, was simply faster than all her opponents, using swift moves that seemed to trick her rivals into defeat. In the book of Genesis, Jacob used tricky moves to get the best of his twin brother Esau, wrestling Esau out of his birthright to their father's inheritance and life blessing. But stealing the blessing kept Jacob on the run, forcing him to flee his father's household, depend on his cunning father-in-law, and live in fear of his brother's wrath. Later, he found himself alone, wrestling all night with a man who was God himself. "Let me go," the man told Jacob, "for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." Finally, Jacob was seeking a blessing of his own, holding tight to God even until his name was changed to reflect his changed heart. No tricky moves were needed to gain this rich blessing from God, only persistence. Jacob was learning to live in relationship with God. It's a persistent and honest hold, a winning move God will reward. Let's pray. Heavenly Father, when we wrestle with fear, doubt, or our own desires, remind us to hold tightly to you. May our persistence in walking with you lead us to the lasting blessing of your presence and peace. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What does it mean for you to hold tight to God? How has spiritual persistence blessed you? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, a ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel, A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a reparents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel el orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel el ungil mesuub, me a lengar er a skuul, e ng sebechel mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl, a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music, a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel cherd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod el mla mo mesaul me ng mo cherd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel el ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel el ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar, e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel el kar. Kmal ungil tekoi a music a dungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek, me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a ltemellii er a omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei, me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply chemistry analyzer Vitros XT7600 reagents for the ROP. Specifications for needed items will be available after January 22nd, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the address noted. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is funded by Local Account Hospital Trust Fund and U.S. federal grants. Invitation for bid number IFB 06-26. Public notice is January 7th, 2026 to January 22nd, 2026. Bidding period is January 23rd, 2026 to February 9th, 2026. Opening date is February 11th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on February 9th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Tia subed. Ngak el Keiri O. Ngiraked a okiu a bltikerreng e oureng er a budech me a bekerredech el beches el rak el mo er a rokui el chad er a kebliil er a Idid me a rechad er Oreor. Ak nguu tia el techall e mesubed er a kuoll el Bilung Gloria G. Sali me a rokui el ourrot er a kebliil er a Idid er a klou a ultutelel el meeting er kid el mo mesaod a bebil er a meklou a belkul ngerecheled a rurrot er a kebliil er a Idid. Tia el meeting a mo er ngii er a Thursday, January 15, 2026, er a 6 p.m. er a blik el ngar er a Topside er a beluu er Oreor. Kom kmal mesulang e di dechaiir er a temel a meeting er kid. Tirke el mo diak el sebechir el mei er a meeting a ongtiall el mo oldubech a ikel mo soadel e metib er a temel a meeting. A Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Katie O. Ngiraked. Notice regarding land known as Uelbedel, located in Ngesias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 032R17, as shown on cadastral plat number 032R00. Notice is hereby given that the children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Yasko Rudimch who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than February 13, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngklel a Uelbedel el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 032R17, a subed a mo er a buai el kmo a children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, a mla rullii a ongtil el me moltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum e ng ngar er ngii a ngelekel a Yasko Rudimch el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a February 13, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Lou Jackson R. Ngiraingas, Mengelil Alex R. Ngiraingas, Dilsebsis Anita Ngiraingas Ikertang, Idebai Olsing Ikar, Bingkelang Ulas, Godwin Ito, Legislator Umedib Rideb, Allen Suzuki, mesubed er a rokui el chad er a kebliil er a Chelsau, me a dekauchad el ngar er a bab el daob, Oreor me a eou el daob, el kmo ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a December 19, 2025. A bedengel ngka el rubak a ngar er a morgue e a kemeldiil e cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo Friday, January 16, 2026, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el mo sueleb e mo tuobed el mo medakl er a Ngebtuch er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a subed a mo er a rokui el ngalek er a ikel telungalek er a kebliil er a Chelsau, me a Lou Jackson Ngiraingas a mesubed er kau el Mengelil Alex Ngiraingas, me a Dilchebechoel Helen Ngiraingas O'Neill, me mosubed er a rokui el ngalek er a telungalek er a Chebechoel, me kom kldmokl el kirel tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. A subed a dirrek el mo er a kulengalek er a telungalek er a Tamakong, me bo mkldmokl e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Me ng ngar er ngii a rengelekel a mle Dilsebsis Kelbid Rideb, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Dilsebsis Omkedelad Ito, rengelekel a mle Lou Omalechianged Rideb, rengelekel a mle Mengelil Ngirngellitel Rideb, rengelekel a Siuei Rideb, rengelekel a Delbot Kebekol, me a rengelekel a Dilboi Suzuki. Kasbesubed el mei el bek el chad me dechelim e dedesang tia el kemeldiil e cheldecheduch er ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Ng di osisiu el subed a mo er a rokui el ngalek er a telungalek er a Uel er a kebliil er a Chelsau, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldiil e cheldecheduch er a buik Belau Bung Ngirangesil el mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull. Me ng ngar er ngii a Bingkelang Uchellas me a rebebil er kau, Legislator Umedib Rideb me a Idelad Eriko Malechianged me a rebebil er kemiu, Kelly Rideb me a rebebil er kau, Janice Rideb me a rebebil er kau, Oliong Iraingas Deu me a rebebil er kau, Irbai Olsing Iyekar me a rebebil er kau, Allen Suzuki me a rebebil er kau, kasbesubed el rokui el ngalek er a Uel e mei me desa tia el kemeldiil e cheldecheduch er ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil el mo er a ulebongel. Ngerchelong a ki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tutii me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Lei e mei me dechelim e dekaingeseu el mesa tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Ngatpang a ki mesubed er a Amania Mesiochel, me a rebebil er kau mei me dekaingeseu. Ngiwal a ki olturk er kau el chuodel chad er a Uios Modesta Ngirasuei, me le mei a Uoreos Eliot Udui me ki mkaingeseu. A ki dirrek el olturk er a rebebil er a Ruth Ngirmang, me le mei me ki mkaingeseu el mesa tia el kemeldiil e cheldecheduch er a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil el mo er a ulebongel. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sisiuei er a Kemsing er a Ngirbelechei Isak Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Anselma Sakurai, Chila er a Kemsing, me a Dominic er a Kemsing. Mei el bek el chad me dechelim e dekaingeseu el mesa tia el kemeldiil e cheldecheduch er ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil el mo er a ulebongel. Di osisiu el subed a mo er a Mercy James, mei kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed a mo er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngiriuos, me ng ngar er ngii a Ngeskesuk Abraham Ngiriuos, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A lsekum e te ngar er ngii a remlo diak el medung a ngklir er tia el subed e lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui er a bek el sils. Sign, Lo Jackson Ngiraingas. Osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngireblechei Isak Sakura me a Ngirasekos Jerome Sakura el kirel a kemeldilel a ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a ongeim el ureor, Friday, December 19, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e a temel a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo tuobed er a ongeim el ureor, Friday, el ngii a January 16, 2026 er a Funeral Home and Chapel, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech er a 12:30 PM, e mo medakl er a Ngabtuch er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Me aki olengit er a rebek el chedemam me mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil el dibus er a delongeled. Me aki mesubed er a rechedemam er a kebliil er a Ngermadeliang, me ak mesubed er a Techedbos Meluatelei, Miss Antonio Bells, Chelidechedong Pedro Mereb, Rechetau Brans Tellei, Mederolouch Vice President Arnold Oilouch, Ebil Techedbos Vicenta Kaluu, me a Dilsemis Susana Matsuoka. Mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei mngesukemam er tia el ulebongel el sils er ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Osisiu el subedel a Ngireblechei Isak Sakura me a Ngirasekos Jerome Sakurai a mo er a Odaur Aibai Harrington Olebu, Iechad er a Chebsang Steven Kanai, Ongelolem Salvador Remoket, Resiung Mai, Ngiramedalabai Harry Besebes, me a rengelekel a Sadang Silmai. Mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Osisiu el subed er a kodall el mo er a rechedemam er a Berrak, me aki mesubed er kau el Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, mosubed er a rechedad e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a rechedemam er a kebliil er a Kidel, me aki mesubed er a Ngirakidel Joe Ngiramur, me a Dirrakidel Martha Ngiramur. Mosubed er a rebek el chedad e mei me dekaingeseu el kudmokl el tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a buik Belau Bung Ngirangesil. Osisiu el subedel a Ngireblechei Isak Sakura me a Ngirasekos Jerome Sakurai a mo er a Remark Tommy Remengesau Junior, mosubed er a rebek el chedad er a Toluk e mei me dekaingeseu el kudmokl el tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A osisiu el subedel a Ngireblechei Isak Sakura me a Ngirasekos Jerome Sakurai a mo er a rengelekel a mle Dilsebsis Omekedelad Ito, me a Tulik, e Obak er a Miuns el Jack Ngirngesang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Osisiu el subed er a kodellel a buik Belau Bung Ngirangesil a mo er a Diltechab Carmen Kip me a rengelekel a Ngirutoi, Uodelchad Akimi Anderson me a rebebil er ngii, Marcela Santos, Ngiramuai Adelino Santos, rengelekel a Kekaui, me a Rudy Aitaro. Ileakl el subedam a rengalek er a blai er a Merikel er a Ngirirs a mesubed er kau el Ngikleb Alphonse Kumangai, Turang Mechad, Lali Gibbons, me a Debdebek France, me a Telatk Kebeluong. Mosubed er a rechedad er Ngirirs e mngesukemam er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Buik Belau Bungirangesil. Osisiu el subedel a Ngirebelechei Isak Sakura me a Ngirasekos Jerome Sakura, e a mo er tirka el bebil er kemam e olengit me mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Buik Belau Bungirangesil. Me aki mesubed er a rengelekel a Evans Kebekol, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, Eugene Kebekol me a rebebil er ngii, me a Cheldukl Kebekol me a rebebil er ngii. Mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er ngka el ta er kid el dibus er a delongeled. Klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el mdung a ngklir, aki olengit me lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Buik Belau Bungirangesil. E a bo lak el sebechem el mei e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirasekos Jerome Sakurai. Me a osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Chederkeroi Boston Remeliik, Iechadribukel Kione Isechal me a Ngeskesuk Abraham Ngirios, el mesubed er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, me a Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a Bungirangesil, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 16 el kebesengil a kot el buil er a ongeim el ureor, January 16, 2026. Tia el kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me ng di kemeldiil e cheldecheduch er a di osisiu el sils. Me tirka el rubak a kmal olengit er a rokui el chederir me lekasbesubed el kirel tia el mechesang. A tokubets el subed a mo er a telungalek er a Omisaol, Beliliou me a Ngeaur, er a kebliil er a Kerkur, er a beluu er a Beliliou. Me a dau kmal mesulang e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid er a bek el sils. Sain, Chederkeroi Boston Remeliik, Ngeskesuk Abraham Ngirios, me a Iechadribukel Kione Isechal. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Olikong Lucio Hidemi, Risong Dennis Renguul me a Techeltoech Keui, el mo er a rengalek me a rechad er a kebliil er a Bedechal er a beluu er a Ngerusar er a Irrai. Er a secherel a Buik Belau Bungirasil, a bedengel ngka el rubak a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil e cheldecheduch el mo er ngii er a Friday el January 16, 2026, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me ng kemeldiil el mo sueleb e tuobed el mo medakl er a Ngebtuch er a Ngerusar er a Irrai. Me aki mesubed er a rokui el chedemam me a rengalek er a kebliil er a Bedechal, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el rubak. Me a Ngerusar aki mesubed er a Adil Melachel, Rose Mesubed, mosubed er a rechad me a rengalek er a Bedechal er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Adil Olikong, Terry Eledui Ngiraingas me a rengelekel, Siska Eledui Alfonso me a rengelekel, Uai Hidemi me a rengelekel, me a Doris Eledui me a rengelekel, me a rengelekel a Aki Kouong, mosubed er a rengalek er a Ngertimiked er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Risong e Scott Eltoech me a rengelekem er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Keuit Eltoech er a Captain Arvin Raymond, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Karl Telalb Ngiratebel me a rengelekem, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng dirrek el osisiu el subed er a kodall e cheldecheduch, aki mesubed er kau el Rengul er a Brem Oiterong, me a Rou Betiei Alab, mosubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er a Selau e mei me ngosukemam. Me a klou a tereter me a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. E a Rubak el Dios a lobengked er a bek el sils. Tia sbedel a kemeldiil e cheldecheduch er a Buik Belau Bungirangesil, el mo er ngii er a January 16, 2025, el mo er ngii er a Santos Borja Chapel and Funeral Home, el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Dios a lobengked el rokui. Sain, Olikong Lucio Hidemi. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengul er a Mochouang el William Ngiraikelau, me a Sbesungel Masao Bedor, el kmo a Buik Belau Bungirangesil el ngelekel a Taldil me a Ngesil a mlo smecher er se er a December 19, 2025. Mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldilel er a January 16, 2026. Di mo er ngii er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai er a 9 AM el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a Ngebtuch er a beluu er a Irrai. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui aki mesubed er a Sisinia Ngiraikelau, Rosania Ngiraikelau, Kolbas Ngiraikelau, Iolsau Ngiraikelau, Samil Beou, Ituong Ongos, Gloria Ngiraikelau Remarui, me a Matsuda Ngiraikelau. Ak dirrek el mesubed er a Jackson Ngirongor me a Ulrich Etpik, e dirrek el mesubed er a Diliaur Franz Oleau, Ngiramketii Franz, me a rengelekel a Ngitob Franz David, el kmo mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngak a Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau me a Sbesungel Masao Bedor a mesubed er a rengelekel a Obechou Kiota, el kmo mkasbesubed kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ilong Udui, el kmo mosubed er a rengelekem me a rengelekir e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Yosia Itpik, mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a Skang me a Jesse Modeth, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Yamasaki Rengiil, me lemei me ngosukak er tia el kemeldilel a ngelekel a Taldil er a Bungirangesil. Ak dirrek el mesubed er a Rengul er a Brem el kmo mosubed er a rengalek er a Selau e mei me dekaingeseu. Ibebang aki mesubed er a Losii Olkeriliau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai, me a Dirrengulbai Saria Ngetbatk, Rengechel Simon Derbai, a Elid Susuki Rengchol, a Dirrengechel Tina Aluel, Senania Mamis, Heili Iri, Matilde Iri Isak. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai ak mesubed er a Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Ebiledil Katsue Oberdong, Toyoko Singeo, Rumi Singeo Reklai, me a Uchelsias Shalom Etpison. Mosubed er a rokui el chedad me a rengeleked er a Eisei e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er a Yoel Toribiong me a Odal er a Helen Moded, mo mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Haruo Wilter er tia el chelebuul. Oreor e ak mesubed er tirka el chedemam, ngar er ngii a Chederchemai Elia Iob, Uchelbil er a Kumer Sena Azuma, rengelekel a Erika Iob, mei me dekaingeseu, Senator Rukebai Kikuo Inabo, mosubed er a bebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Natanio Kikuo, mei me dekaingeseu. Dilmelachel Rose Mesubed, Reimus Ngirmechaet, Ramona Inalulk, me Luis Ngirmechaet, Miuns er Oreor, e ngak el Sbesungel Masao Bedor a mesubed er a rengelekel a Idedechei Bins, rengelekel a Olblai Bins, rengelekel a Bedor Bins, me a rengelekel a Secharmidal Bins. Mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, ak mesubed er a Balang Ulang Wong me a Belitang Yoichi Ngeo, mosubed er a rengelekiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedek, ngak a Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, a mo er a rechedemam er a Tiul a Dedelil el kmo mei me dekemngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a buik Belau, Bung Ngirangesil, me de kom kmal mesulang, e kmal betok a mechesang, me tirke el chedemam el mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. E a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, e Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau. Tia subed el oltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yao, Iat Spuns Takada, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el kauchad el ngelekel a Dedelil, er a ngar er aika el beluu er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a buik Belau Bung Ngirangesil. Ng mla mo smecher e a kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai, er a January 16, 2026, el Friday el ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a tutau er a 9:30 AM el mo telia el sils er a 12:30 PM, e a bedengel a tuobed e mo medakl er a Ngetuch el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldiil me a cheldecheduch. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a cheldecheduch. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Siska Blesoch Klolchad me a rengelekem. Rengelekel a mle Adelbai er a Kaiong el Ngirachemat Rolii er a Dwight Ngirachemat me a Odam er a Uldak Ngirachemat Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraurek Tobias Akuon, mosubed, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal aki mesubed er a Ucheldik Snow Aidong, kasbesubed el ochad, Ibluk Truman Ngirmang, molengit er a ngeso er a rengalek er a Uesbai, Sereng Tulob Wasisang, me a Ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek, Smi Juana Nestor, me a rebebil er kau, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Mekarti Kortaro, me Luis Ngirmechaet, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Airai aki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang Teriong, Saoas me a Kaiong, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roma Tmetuchl er a Rechucher er a Techekii, Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle chad er Teluang Baules Chelong er a Senate President Hokkons Baules, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, rengelekel a Kekerel Dil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngireblekuu me a rebebil er ngii, Kliu Ngirkiklang Kangich, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buik Spis Sherman Daniel, Rachel Ketemengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mokokil Solomon, rengelekel a Rebechor Aidung Joel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Mary Goldiob, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub Siksei me a rengelekel, Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Odam er a Maireng Malsol, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Urideb Okada Techitong, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulechad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldikes Chelad Rebluud, Melins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, kasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki olturk er kau el Kelau Sermong me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el Mary Kel Kual me lengesukemam. Oreor aki mesubed er a Uodelchad a Kemi Anderson me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iob, Dingelius Moses Iob, Isao Remengesau, ke mechitechutong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Eleos Yao, ke dirrek el mechitechutong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Amrae Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau, Theodosia U Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel Orengs Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a Sunday Ilek, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle delad er a Ilong Isaol, Mechelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodiang Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Chewin Wirmas, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubas, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Karmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek a Angelino, Veronica Ngiraibai me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature, Elsa Uas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balkuu Sandario, Ngiraoteot Eliaia me a rebebil er kau, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, Reimus Ngirmechaet, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria me a rechedad er a Didelil, rengelekel a mle Uchel Lechol a Kaiteng Madris, mkasbesubed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobas a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Buik Belau Bung Ngirangesil, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul. Me a kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a Friday el ongeim el ureor, January 16, 2026, el omuchel er a 9:30 AM e a beldokel a tuobed er a 12:30 PM el mo medakl er a Ngebtuch el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e omesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang, sain a Iechad Spoons Takada. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia kedeb el subed er a secherel a Dengelei Belau Kubari. Tia kedeb el subed el oltobed er ngii a Rebedul er a Teblak Willard Kumangai, Medrang Johannes Ting, Ngirachermall Justin King, Michael Blodak, Pastor Dachor Kumangai, Kldnguul er a Chebei Udui, Ngiratoluk Silas Kingsio, Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Ongerung Kambes Kesolei, el mesubed er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el ouchais el kmo a ta er kid er a Dengelei Belau Kubari a mlo smecher er sel January 5, 2026. Me ng mla mo ulterekokl a temel a kemeldilel ngka el mechas el mo er ngii er a January 22, 2026, el di mo mengemeldiil er a funeral home. Me aki olengit me dekasbesubed el bek el chad e a kemanget el subed a mo tuobed er a uriul. Sain, Bradley Kumangai. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A new lawsuit over ICE operations. I'm Lisa Brady, Fox News. Illinois Democratic Governor J.B. Pritzker accusing Homeland Security of a dangerous use of force, with agents lawlessly interrogating and arresting residents. The Trump administration repeating its defense of ICE earlier today, insisting agents are operating lawfully, including in Minneapolis, where Renee Good was shot and killed last week. This individual was stalking and harassing our law enforcement officers for hours that day. She was impeding lawful operations. DHS Assistant Secretary Tricia McLaughlin says an agent fired at Good in self-defense. City and state officials say Good was trying to drive away. This as a clock is ticking on Capitol Hill. Congress has until January 30th to avoid a lapse in spending that would trigger yet another government shutdown. And now there are a handful of Democrats here on the Hill who are flirting with the idea of using the threat of that shutdown as leverage. Leverage to cut ICE funding. And Connecticut Democratic Senator Chris Murphy is also putting forward a bill that would put strict limits on ICE arrests. We're talking banning agents from wearing masks and also keep Border Patrol at the border. And he is now warning Republicans a partial government shutdown could be on the horizon. Fox's Bill Melugin. A U.S. senator is suing the Pentagon, stemming from efforts to punish the lawmaker, a Navy veteran, for his role in a video. Senator Mark Kelly says Secretary Hegseth is coming after what he earned through his 25 years of military service, which he says is a violation of his rights. The Arizona Democrat filing a lawsuit as the Secretary of War has tried to reduce Kelly's rank and military pension after the senator was involved in a video encouraging service members not to follow what they believe are unlawful orders. Republicans in Congress have argued the move puts military operations at risk. Fox's Ryan Schmelz. A strong finish on Wall Street. The Dow up 86 points at the bell. America's listening to Fox News. President Trump calling for a cap on credit card interest rates. The move is President Trump's next step in tackling affordability, saying credit card companies are taking advantage of people. I have no idea that they're paying 30%. No way. We're putting a one-year cap at 10%, and that's it. They know it. They've really abused the public. The credit card companies have totally abused. I'm not gonna let it happen. This proposed 10% cap will save Americans about $100 billion a year in interest costs, according to one Vanderbilt University study. Fox Business's Kelly Saberi. The president has not said whether the goal is executive action or legislation. Banks argue in part that high fees are necessary because there's no house or car to repossess with credit cards. Americans have record debt, owing more than $1.2 trillion and paying average interest of about 20%. Billionaire Mackenzie Scott ending 2025 with a $45 million gift to the Trevor Project, announced today. The nonprofit runs a hotline for LGBTQ+ youth and lost federal funding last year when specific support for gay, trans, and nonconforming young people was cut from the National Suicide and Crisis Hotline. The latest change at the Smithsonian happens in its National Portrait Gallery, where a large photo of the president from his first term was on display in the America's Presidents exhibition. The summer story next to it touched on, among other things, the development of COVID-19 vaccines, while also mentioning that he was impeached twice, although acquitted by the Senate in both trials. Now a different photo of the president hangs in its place, and it appears museum officials have grabbed an eraser to the accompanying text block, which is now much shorter and no longer includes references to the impeachments. Fox's CJ Papa. The president ordered a review of Smithsonian exhibits ahead of the nation's 250th birthday this year. Recapping stocks, a record close for the Dow and the S&P, and the Nasdaq also finishing in the green. I'm Lisa Brady, Fox News.